Je ne peux pas bouger. Je ne peux pas parler non plus. Mon monde se résume à un lit, un plafond et le bourdonnement régulier d'une machine qui me maintiennent en vie. Émilie s'occupe de moi. Elle me nourrit, me lave, me parle comme si je pouvais lui répondre. Chaque nuit, elle lisse mes couvertures, embrasse mon front et murmure « Dors bien mon amour, on se voit demain matin ». Puis, les lumières s'éteignent. J'ai toujours détesté le noir. Au début, je pensais que j'étais chanceux. L'accident aurait dû me tuer. Colonne vertébrale brisée, poumons effondrés, traumatisme crânien. Les médecins disaient que je ne m'en sortirais pas. Mais j'ai survécu. Et Émilie n'est jamais partie. Elle m'habillait, me mettait de la musique. Elle a même repris en main mes soins médicaux pour éviter que je vive en établissement. Elle disait qu'elle ne supportait pas d'être loin de moi. Je croyais que c'était de l'amour. Maintenant, je sais que non. Tout a commencé avec la sonde alimentaire. Un jour, elle avait simplement disparu. Émilie a souri en caressant ma joue. Tu n'en as plus besoin. J'ai paniqué. Comment allais-je survivre? Mais elle m'a maintenu en vie, en faisant couler des pilules écrasées dans ma bouche. Juste assez pour me garder à peine conscient. Juste assez pour me faire dormir davantage. J'ai essayé de lutter, de résister, mais Émilie était patiente. Et moi, j'étais impuissant. Une nuit, elle s'est assise à côté de moi, lissant mes draps. Mais cette fois, elle ne m'a pas souhaité bonne nuit. Cette fois, elle s'est contentée de me fixer. « Tu n'as pas besoin d'être réveillé tout le temps ?» dit-elle doucement. Je hurlais dans ma tête. « Non, non, ne fais pas ça, s'il te plaît. » Elle a touché ma joue. « Tu as toujours trop travaillé. Tu ne t'es jamais laissé te reposer. » Elle a soupiré, essuyant une larme. « Mais maintenant, je peux m'occuper de tout pour toi. » J'ai essayé de bouger, j'ai essayé de cligner des yeux. Elle a embrassé mon front. « Dors, mon amour. Tu n'as plus à t'inquiéter de rien. » Puis, elle a appuyé sur le piston d'une seringue. Une chaleur lente et engourdissante s'est répandue dans mes veines. Mon esprit hurlait, mais mon corps restait immobile. Je ne sais pas combien de temps s'est écoulé. Le temps disparaît quand on ne peut plus le mesurer. Je flotte entre le sommeil et l'éveil, la sensation d'être soulevé, lavé, retourné. Le son d'Émilie qui fredonne doucement, le scintillement de lumière à travers mes paupières quand elle ouvre les volets. Elle continue de me border chaque nuit, continue d'embrasser mon front, continue de murmurer « Dors bien mon amour, on se voit demain matin ?» Mais je me réveille de moins en moins. Les médicaments sont plus forts maintenant. Le sommeil dure plus longtemps. Je sens mon corps s'éteindre. Je sais pas si elle s'en rend compte, ou si elle attend simplement le jour où je ne me réveillerai plus. Et je sais une chose. Je ne quitterai jamais ce lit. Et un soir, elle me bordera pour la dernière fois. Et je ne le saurai même pas.